cosa lo volevo butare. I ga fato un concorso, ma però adeso se prova a... No. Luca la Grande, no? Sì, quel lì, quel del baile. E mi ha parlato. volte i ga picà. Quatro volte. Sì, 84, sì. Bisogna a farlo parché se no i ghe dà punti, eh. Però anche se da O 7 a 5, o 6 a 5. Vabè, parliamo comunque, Xe curta? Curta, curta. Curta, curta. Allora, prima un po'. Ah, ma i la butarà sempre? Sì. Parché l'è intestà. No, però l'è distribuì, no l'è butà via. Lu l'è convinto. Io ce l'ho. Io vedo i giocatori forti, io non me lo so, io non so. I fa più fede, i fa più fede. Ma invece le casa che ha. Alora che tira.